mi nga manakabalin amin awan iti mabalinan mi kasi kati ako control o Diyos iti amin iti pagayat ang maron iti matungkal iti bigyan ni Lord at iti da ito yung aldaw ikarkararag nga iti sa mga oray pa iti da ito yung pamilya at tangot ako kada kanina maraay bless mo titunggal may sa at iti Lord iti panagyaman sa dating ka at ito iti pinawat iti panawat iti Jesus. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God. May the Lord God bless you. Puspuro, lighter naman, lighter. Tuloy na maalibsa. Nagsangit ni mama. Trabaho na ikan pa iti ano nga salon at or iti pamilya natin kastamag iti ingamot na natibiyag na salon at dang. Salamat niya kay ako. Sige, mga alin. Awan kandila na. Kandila di awan ti puspuro, puspuro. Oh, mabalin manganin. Ano na ibugoyin, bisita.